Liza dwi'n gweithio'n Halen Môn, fel arfer dwi'n edrych ar ôl siop ar gwefan. Da ni'n cynhyrchu halan o'r dŵr o Ynys Môn sy'n dod o'r Menai Strait. Mae'n dod yma drwy pipan môr a da ni'n berwi fo i gael halan pyr allan o'no fo. Yn Halen Môn, da ni'n gwerthu halan pyr, ond da ni hefyd yn gwerthu halan efo blasa gwahanol arno fo rwan. So mae yna chili a garleg a halan mwg. Bod ni'n gwmni o Gymru, da ni'n gwerthu ar draws y byd fel Awstralia a Japan, a mae yna llawer o chefs enwog yn defnyddio cynnyrch ni fel Heston Blumenthal. Da ni'n defnyddio'r Gymraeg yn bob man yn y swydd. Mae enw y cwmni'n Gymraeg, mae o ar y pecynnu. Da ni'n siarad efo cydweithwyr a cwsmeriad hefyd. Geithio ni. Cawch siwr, so chi'n hoffi bag? Mae siarad Cymraeg yn helpu efo'r swydd achos mae yna cydweithwyr Cymraeg yn barod a mae'n neis bod nhw'n medru cael rhywun i gyfathrebu efo cwsmeriad yn Gymraeg hefyd. Mae'n bwysig gweithio yn Cymru achos mae'r cynnyrch yn dŵad o Gymru. Da ni'n fusnes Cymraeg sy'n gweithredu yn Gymraeg a wedyn mae'n neis cael staff sydd yn gallu siarad drwy gyfrwng y Gymraeg hefyd.